Krishna, Krishna, Okay. I should have a stand or something for this. I do have a stand upstairs. Well, Hare Krishna, Pancharatna Prabhu. Hare Krishna, Dandavat Pranam. Jai Prabhupada. Yeah, I'm holding this right now. I need to have like a little stand for my phone. What we can do. Okay. Let's see. Yeah, there we go. That's good. A little funny, but anyway. So should we chant a little bit? Jai Radha Madhava and so on? Yes. Yes, Krishna. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Jana Vallabha Giridhari Gopi Jana Vallabha Giridhari Yashodanandana Raja Janarandana Yashodanandana Raja Janarandana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari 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 Govindana Vallabha Girivara Hari Govindana Vallabha Girivara Hari Yashodanandana Rajajanarandana Yashodanandana Rajajanarandana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Kunja Vihari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare
Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Radha Madhava, Punjabihari. Jaya Radha Madhava, Punjabihari. Jayom Vishnupada Paramahansa Bhargavacharya Sri Sri Srimad Chidananda Goswami A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Jayom Vishnupada Paramahansa Bhargavacharya Sri Sri Srimad Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur Srila Prabhupada ki Jai. Ananta Koti Vaishnava Vrinda ki Jai. ISKCON founder Acharya Srila Prabhupada ki Jai. Namacharya Srila Haridas Thakur ki Jai. Prem se kaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhaktivinoda ki Jai. Shri Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Shama Kunda Radha Kundagiri Govardhan ki Jai. Shri Vrindavan Dham ki Jai. Shri Mayapur Dham ki Jai. Mai ki Jai. Jamuna Mai ki Jai. Tulsi Maharani ki Jai. Bhakti Devi ki Jai. Grantaraj Srimad Bhagavatam ki Jai. Srila Prabhupada ki Jai. Sama Veta Bhakta Vrinda ki Jai. All glories to the Assembled devotees. All glories to the Assembled devotees. All glories to the Assembled devotees. All glories to Shri Guru and Shri Gauranga. Glories to Srila Prabhupada. His Holiness Pancharatna Prabhu ki Jai. So, Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So, one problem. Prabhu. My phone is showing only 7% battery. Oh. Somehow it didn't charge last night. So it might be better to use your phone. I'm going to... Phone is okay? Yeah, but I have to... I only turn off the...ラディカのは、ビデオ映らないの ?Only sound? Okay, so I'm just concerned that my phone has got only 7% battery, so it may. Pancharatna Prabhu, you can use my phone. Okay. Okay. So let me just turn this off. Okay. Okay. 左ルームはスピーカー。
All right. Hare Krishna. We're gonna have to put some placement for this. Here, we have this here. Is it okay? Yeah. Okay. I'm gonna take this off. Technical issues. Haribo. Hare Krishna. To all of you out there in cyberspace. よろしくお願いします。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. How do we we just regularly will chant the verse. So today we are continuing the chapter, Krishna chastises the serpent Kaliya, and this is chapter 16, and we are going to be discussing text 26. Okay, so let's see, maybe I can place this. 今日はシュリマドバーガー1巻26節です。So it's 10th canto. So SB 10, 16, 26. Yes. Yes. Yeah. Chapter? Yes. 16, 26. 26. Evam paribrahma hatau jasam unatam. This is an interesting meter here. Evam paribrahma hatau jasam unataman sham. Anam. And do we, because, should we chant along together or back and forth? Maybe. And yes. Anam yatat kritusu sirashvadi ruda adyaha. Anam yatat kritusi rashvadi ruda adya. Tan murda ratna nikara sparshati tamra. I know I don't have the meter right. Padam bujo kila kaladi guru nanarta. Padam bujo kila kaladi guru nanarta. Evam pari brahmahatau jasamunatam sham. Evam pari brahmahatau jasamunatam sham. Anam yatat kritusi rashvadi rudadya. Anam yatat kritusi rashvadi rudadya. Tanmurda ratna nikara spashati tamra. Tanmurda ratna nikara spashati tamra. Padam bujo kila kaladi guru nanarta. Padam bujo kila kaladi guru nanarta. So I don't think in this, should we attempt to, would you like to try chanting, but then it, I don't know how that works with, just go to the synonyms. What do you suggest? Okay, good. Evam pari brahmahatau jasamunatam sham. Ananyam tat kritusirashvadiruta adya. Ananyam tat kritusirashvadiruta adya. Tanmurda ratna nikara spashati tamra. Tanmurda ratna nikara spashati tamra.
Padambujo kilakaladi guru nanartam. We'll read the synonyms. Evam, in this way, Paribrahma, because of the Lord's moving around him. Prabhu, sorry. Yes. We're going to translate. Oh, you're going to translate. Okay. ここは、 So, あれですよね。マンガラさんやってくれたんですね。解説まで。はい、わかりました。ちょっと待ってくださいね。ちょっとどなたかすみません。ちょっと状況読めないんですけど、そっち、テンプルにいらっしゃる方、フランディさんのサポートしてもらいたいんですよね。どういうふうに普段やってるの。So I'll speak English and you'll translate. Excuse me, Prabhu. We used to read the word. Now your connection is not so good. Excuse me, Prabhu. Yes. We are usually read Sanskrit and then Japanese translation. Okay. Okay. Yeah, all right. and the Japanese translation, Japanese will read. Okay. Thank you. So we are now on the, what about the synonyms? Do you also do Japanese translation? Yes, I will. Okay. So, hata. Hata. So you'll just give the Japanese or Yes, yes. Okay. Hata. ダメにし Spoil. た。 Yeah. ダメにした。You can read English and I will read Japanese. Okay. Is it? はい。 Ojasam. Ojasam. Whose strength. そのものの強さ。Unnata. Unnata. Raised high. 高く持ち上げて。Amsham. Amsham. Whose shoulders. そのものの肩。Anamya. Anamya. Making him bend down. 彼をかがめさせて。Tat. Tat. His. 彼の。Pritu sirashu. Pritu shirashu. Onto the broad heads. 広い頭の上に。Adirudaha. アディルダー。Having climbed up. よじ登って。Adyaha. アディハ。The ultimate origin of everything. 万物の究極的根源。Tat. Tat. Is. 彼の。Murda. ブールダ。On the heads. 頭の上で。Ratnanikara. ラトナニカラ。The numerous jewels. 数多くの宝宝石。Sparsha. アルシャ。Because of touching. 触ったために。Otitamra. アティタームラ。Very much reddened. 真っ赤になった。Pada ambujaha. パーダ・アンブジャハ。Whose lotus feet. その方の蓮華の御足。Okila kala. 明らかな。Of all arts. あらゆる芸術の。Adi Guru. アディグルー。The original spiritual master. 根源の精神の死。Nanarta. ナナールタ。
began to dance. 踊り始めた。Will you read the translation in English first, and then I will read in Japanese. All right. Thank you. Translation. Having severely depleted the serpent's strength with his relentless circling, Sri Krishna, the origin of everything, pushed down Kaliya's raised shoulders and mounted his broad serpentine heads. Thus, Lord Sri Krishna, the original master of all fine arts, began to dance. His lotus feet, deeply reddened by the touch of the numerous jewels upon the serpent's heads. 翻訳です。容赦なく旋回して、蛇の力をすっかり使い果たした後、万物の根源であるシュリー・クリシュナは、カーリアの高くなった肩を押し下げ、その広い蛇の頭に登られた。こうして、あらゆる芸術の原初の巨匠であるシュリー・クリシュナは踊り始め、その蓮華の御足は、蛇の頭についた無数の宝石に触れて、さらに深く赤みを増した。Finished. Purport. Sri Harivamsha states, Sira Sakrishno Jagraha Svahastenavanama Navanya. Krishna grabbed Kaliya's head with his hand and forced it to bow down. Most people in this world are quite reluctant to bow down to the Supreme Person, the Absolute Truth. In the contaminated state called material consciousness, we conditioned souls become proud of our insignificant position and are thus reluctant to bow our heads before the Lord. Yet, just as Lord Krishna forcibly pushed Kaliya's heads down and thus defeated him, the Supreme Lord's energy in the form of irresistible time kills all conditioned souls and thus forces them to bow down their arrogant heads. We should therefore give up the artificial position of material life and become faithful servants of the Supreme Lord, enthusiastically bowing down at his lotus feet. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur explains that Lord Krishna's lotus feet became red like copper because of their contact with the numerous hard jewels upon the heads of Kaliya. Lord Krishna, with those glowing reddish feet, then began to demonstrate his artistic skill by dancing on the unsteady, moving surface of the serpent's hoods. This extraordinary demonstration of dancing skill, was meant for the pleasure of the young women of Vrindavan, who at this phase of their relationship with Krishna
we're seriously falling in love with him. Jai. You'll translate. Yes. 大切です。シュリー・ハリ・ワンシャは、シラーハサ・クリシーのジャグラハ・スワ・ハステナ・バーナミヤ。クリシュナは手でカーリアの頭をつかみ、無理やりかがめさせたと述べています。この世界にいるほとんどの人は、絶対真理である思考なるお方に頭を下げることを嫌います。物質的な意識と呼ばれるこの汚染された状況下で、私たちは自分の取るに足らない立場を誇りに思い、主の前に頭を下げることを嫌うように制約を受けているのです。ちょうど主クリシュナがカーリアの頭を無理やり押し倒して彼を打ち負かしたのと同じように、思考主のエネルギーは歯向かえない時という姿であらゆる制約された魂を殺し、傲慢な頭を下げざるを得ない状態にしています。故に私たちは物質生活という見せかけの立場を捨てて、思考主の忠実なしもべとなり、熱意を持って蓮華の御足にひれ伏さなくてはなりません。主クリシュナの蓮華の御足は、カーリアの頭についた数多くの宝石に触れたために、鍋のように、銅のように赤くなったと、シュリーラ・ヴィシュヴァナータ・チャクラヴァルティ・タークラは説明しています。それから赤みを帯びた御足の主クリシュナは、頭巾のような蛇の不安な頭の表面で踊ることで、不安定な頭の表面で踊ることで、その芸術性を発揮し始めました。この並外れたダンスの腕前を披露したのは、ブリンダーバナの若い女性たちを喜ばせるためでした。彼女たちは踊るという、この局面で、クリシュナへの真剣な恋に落ちていたのです。Finished. I wonder how it sounds in Japanese, seriously falling in love with him. It sounds like might be a good song, right? Anyway. Jai. Om Agina Tamarandasya, Gyananjana Shlakaya, Chakchura Militam Jena Tasmai Sri Guruve Namaha. Mukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Girim Kripa Maham Vande Shri Guru Dinatarana Paramanandana Shri Chaitanya. So now we are beginning Act 4. Act 4 of the great Kaliya drama. で今ここで私たちは偉大なそのカーリアのドラマの幕開け、に入りました。Krishna, the great actor. でクリシュナは偉大な役者です。Enacts so many dramas in his lila. 彼のリーラの中でたくさんのドラマを演じています。Of course, it is not actually acting. でも実際それは演じてるわけではありません。In fact, it is, in one sense, the ultimate acting for an actor. 究極的には、Because he loses himself in the part. 究極的にはその役を演じてるんですけど、でもその役にもうなりきってしまってるわけです。I'm reminded of a memory of Jagat Purush, my godbrother. でジャ
ジャガディッシュ・プラブという私の兄弟弟子のことを思い出しました。who describes a play that he enacted for the pleasure of Srila Prabhupada in Mumbai. で、ムンバイでシーラ・プラブパダの喜びのために彼はそのドラマを演じました。And it was the appearance of Lord Nrsimhadev. で、ナラシンハデーバの降誕のドラマです。And he played Hiranyakashipu. で、彼はヒラニャカシプの役を演じました。Now, if you know Jagat Purush, you would not think of him as Hiranyakashipu. でもそのジャガディッシュプラブを知っている人はわかると思いますけど、そのヒラニャカシプのようなキャラクターではありません。First of all, he's very thin. でそもそも彼は非常に痩せてるんです。Which worked very, very well for the scenes in which Hiranyakashipu is performing his austerities. だからそんな彼にとってそのヒラニャカシプを演じるというのは非常に、ハードルの高い苦行となるわけです。But then when he has to assume the role of the rejuvenated Hiranyakashipu, he had to add little pillows and things to his arms to make them look proper. で、彼はそのヒラニャカシプとしてその大きな、柱をこう抱えるっていう、He has to holding the pillars. But he relates how in this drama for Prabhupada, he truly felt he had achieved the actor's dream. で、彼はそのプラブパダのためのその役者として、本当にもう本気で取り組みたかった。Of entering into the part and losing into to the extent that he truly felt he was Hiranyakashipu. で、彼はもう必死にその役に、そこでもうなろうとして、その結果彼はもう完全にその役にはまりきってしまって、本当にこのヒラニャカシプをもう感じきって、演じたわけです。Now for us, that is a little to feel like we are Hiranyakashipu is not so difficult in some ways because at our hearts we are very much in that mode. で、私たちにとってヒラニャカシプを演じるっていうのはそんな難しくない、ことかもしれませんっていうのは私たちの心はすごいもうヒラニャカシプのようなそのねこのもう汚れてるので。And at the end of the play, Srila Prabhupada, he expressed his appreciation for the drama. で、そのドラマを終えて、それを見終わったプラブパーダは、そのもうドラマに対して非常にもその感謝をもう感激していました。And he said, and especially Mr. Hiranyakashipu. で、プラブパーダは、特にミスター・ヒラニャカシプにもう感動しましたと、そうおっしゃいました。So Jagat Purush felt he had really achieved some great fortune to please Srila Prabhupada in that way. で、そのようにして、ジャガディッシュ・プラブはプラブパーダを非常に、喜ばせることができたという、そういうもう偉大な幸運を彼は手にすることができました。So as I said, we are now in Act 4 of this particular drama that Krishna is enacting. で、その、ごめんなさい。I'm sorry that I couldn't. Act 4 of the Kaliya drama. で、そのカーリアドラマのアクト4ってこれどういう意味ですか？多分4幕だと思うんですけどね。第4幕。の始まりってことですか？ In plays, you have Act
1, scene 1, Oh. like that. So we are now in Act 4 Oh. of the drama. So 第4幕の開幕です。let us review. Act 1 takes で、place. 第1幕は So Act 1 takes place when Krishna approaches the lake and thinks, let us have some rest here, but something doesn't look right. で、最初、そのクリシュナはそのヤムナ川のそのほとりに行って、そこで休憩を取ろうと。でも、ちょっとここはあんまり、いいとこじゃないかなと。And the drama of the cowherd boys and the cows being poisoned by the water. で、そこで、その水、そこで休憩しようかと思って、そこで、牛飼いの少年たちは、そのヤムナ川のその水を飲んだんですけど、その水が毒で汚染されていました。And the act is concluded with Krishna jumping into the lake. そこで、牛飼いの少年たちはその毒で、気を失ってしまったわけです。で、その結果、クリシュナはカーリアを退治するためにその水の中に飛び込んだわけです。So we have such tragic scenes have unfolded. で、そのトラジックシーンってどういう意味ですか？ We're observing such a distressing悲劇的な scene or Yes. drama unfolding in front of us. で、そのブラジャバシーはそのもう悲劇的なシーンにものすごい、もう悲しんだわけです。And we then move into Act 2. そして、第2幕に、進んでいくわけです。The word has spread that Krishna has jumped into the cowherd boys are lying unconscious, practically dead at this lake, and Krishna's there inside. で、その The word goes to the village, Nanda Maharaj, and as we know, Balaram was not present. で、そこにはバララムがいなくて、もう牛飼いの少年たちがその川のほとりに倒れていると。そしてクリシュナといえば、そのクリシュナも水の中に飛び込んでいって、もう姿が見えない。And so all Nanda Maharaj, Mother Yashoda, they were all in such incredibly deep, unimaginable anxiety. で、そこでナンダマラージとその村人たちはその状況を見ても、もう耐えられない、その苦しみに、を経験しました。They thought every day Krishna goes out, he has these adventures, but Balaram is there で、to take care of him. But today, Balaram is not there. で、普段だったらバララーマが一緒に、放牧とか出かけて何かあったらバララーマが守ってくれてたのに、でも今日はこんな時にバララーマがいないと。They're run in complete, utter anxiety, desperate anxiety
fear. It is unimaginable how distressed they must be feeling to think, where is Krishna? What has happened to Krishna? And they reach the lake. And what do they see? で、もう、ブリンダーバンの住人たちにとっては、もう想像できないほど、できないことであって、そしてものすごい強烈なその悲嘆に暮れながら、そのカーリアレイクにこう駆けつけたわけです。What do they see? Their greatest fears before their eyes. They see Krishna wrapped in the coils of the terrible Kaliya. で、そこで彼らが駆けつけた時に目の当たりにしたのは、ものすごい、そのカーリアの蛇の大きな蛇の中にクリシュナがとぐろにもう巻かれている、そういう状況を目の当たりにしました。You can't imagine. Here is the absolute love of their life. Their life itself is now in the clutches of this terrible serpent. And he's just a little boy. 彼らは彼にとってはもうクリシュナはもう小さな本当に小さな可愛いそのクリシュナがですね、自分にとっての and all of the coward men, they just want to run and help. They've got to do something to save Krishna. もう自分の命そのものであるそのクリシュナがもう殺されてしまうと。どれだけのその悲嘆。But Balaram stands in front. And he's smiling. でもその状況でバララマが前に立って微笑んでいる。He knows. Don't worry. This is just Act 2. 心配するなと。Act 3 is to come. これはただの、The next scene is about to unfold. で、これが第3幕。で、そこから第4幕に移るわけです。And the scene then unfolds when Krishna leaps out of the clutches of Kaliya and begins to spin around him, jump around him, making him sway back and forth until he's getting tired. で、そこでクリシュナはカーリアのトグロから抜け出して、そしてカーリアの周りをぐるぐる回り始めました。And in this way, Act 3 takes place. And now the mood has entirely changed. Not quite so desperate as before. Some hope, some
But still, no relief, because there's still this dangerous serpent, and Krishna is still just a little boy. そこでは第3幕までのようなものすごい、悲劇的な状況からは少し、解放されたわけです。でもまだ、まだわからないわけです。But now, Act 4 begins. ここから4幕の開幕です。And what was the scene of desperation is now becoming the scene of great festivity. ファスティビティって何ですか？ Festival, celebration. で、そこまではもうすごい悲劇だったんですけど、ここから、その、なんて言うんだろう、フェスティバル、まあ、良くなっていくわけですね。なんて言うんだろうな、難しいな。Because now Krishna begins to dance. で、クリシュナがどうやって、踊り始めるのか。He doesn't have to fight anymore. からもう戦う必要はなくなりました。He finished the fighting part. で、戦闘シーンは終わりです。In fighting with Kaliya, at first he let Kaliya kind of feel like he was getting some advantage over Krishna. で、最初はその、戦闘シーンで、クリシュナに対してカリアは少し優勢な状況を、与えられたわけです。で、そこからまたクリシュナがですね、それを裏手に、取っていったわけです。Just like an expert wrestler. I don't know, I've never watched sumo wrestling. But I wouldn't be surprised if one of the strategies in sumo is to tire out your opponent. で、私はその日本の相撲は見たことないですけど、こういう戦い方がそのエキスパートなそのレスラーであるわけです。一旦負け So one wrestler may let the other wrestler grab and almost defeat, but then escape. その相手がかけたい技に、わざとかけてあげて、わざと負けそうになるわけです。それでもう負けそうになって、負けるふりして、そこで最後で切り返すっていう、そういうのはありますよね。And in this way, the opponent wrestler becomes more and more fatigued, trying to capture and then escape, capture, escape, get tired and tired. So this was Krishna's strategy in his fighting with Kaliya. I don't hear you. I don't know if... 強いレスラーっていうのは、そうやって強いレスラーっていうのは、相手にやらしてあげて、攻めさせて、で、最後に、もうそうやって体力をどんどん奪っていくわけですね。で、最後に、ガンと
逆転するという、そういう戦略で、あるわけです。で、クリシュナもここでカーリアに対してそういう戦略を使ったわけです。And now Krishna has decided, all right, he's had enough of this. I'm going to, and also looking out to the residents of Vrindavan. And especially he sees, who does he see? The gopis. で、そこでクリシュナは、ちょっと余裕を持ってですね、カーリア、だけで、カーリア ではなくて、その周りにいるそのブリンダーバンの住人たちに目を配ったわけです。で、そこで特にクリシュナは誰を見たんでしょうか。So now たちを見たわけです。Kaliya turns into a stage for him. で、Instead of a fighting opponent that Krishna has to fight with, now he's just treating Kaliya as an acting stage. で、ここではクリシュナはその戦闘シーンは終わって、ここでクリシュナはここからそのカーリアをそのドラマのその舞台、っていうそういう状況設定に置き換えたわけです。And now he's taking the residents of Vrindavan who had been plunged into the depths, the lowest, the most desperate condition, and he's lifting them up to the height of pleasure. で、そうやってクリシュナは戦闘シーンでそれを見ているブリンダーバンの住人たちをもう悲しみのどん底にもう落とし込んだわけです。そこから今クリシュナは彼らを喜びのステージにこう引き上げてあげているわけです。The verse describes Krishna as Adi Guru. で、クリシュナはアディクルと経典で述べられています。Of the arts, of all arts, and in particular, the art today of dancing. で、彼はアディグルですか？違いますよね。アディグルですね。根源の精神のグル。で、そこで、ここでは彼はそのあらゆる芸術の根源のグルであると。で、ここで特にそのダンサーとしてのその芸術家、ですね。And he's going to show off. で、show how wonderful a dancer he is. クリシュナがもうどれだけ素晴らしいダンサーであるのかっていうところをここから見せてくれるところであります。So, some of us, me also like to dance. で、踊るのが好きな人は私のように。And perhaps in our audience there are some dancers. Maybe some Bharatanatyam dancers. I don't know. で、バラトナティアンのダンサーとかそういう人もいるかもしれません。So if you have some experience with dancing, then you can try to imagine
that your stage is not a hard floor. で、あなたがダンサーだと想像してみてください。しかし、あなたが踊るそのダンスのステージっていうのは、平らな硬い舞台ではありません。And it's not steady either. で、それがもう、なんだろう、しかも固定されていないんです。Maybe sometimes you've danced on a stage made from wood and bamboos. In India, we have. で、時々、インドでもありますけど、そのステージが竹でできた、不安定なステージがあります。And we're jumping up and down, and suddenly the stage starts to move and wobble and back and maybe it will collapse. で、そういうステージで、華奢なステージで踊ってるとですね、なんか途中で揺れ始めてですね、なんかこのステージが崩れ落ちたんじゃないかって思っちゃう時があります。Can you imagine dancing on the heads of a envious fighting serpent that only wants to bite you and kill you? で、想像できますか？で、もうあなたを殺そうとしている、もう殺そうと、もう噛みつくことしか考えていない、その蛇の頭の上であなたが踊るんです。Just imagine. 想像してみてください。And people go to the shows, and actually in Vishwanath Chakravarti Thakur's commentary. で、実際ビシュバナタ・チャクラバーティ・タークルのその解説では、he speaks of expert dancers who display their skill by dancing on dishes, plates. で、ごめんなさい、ちょっと意味が分かんなかったんですけど、分かりますか？ On the ditch, on plates. なんかお皿の上で踊る。Perhaps you've seen in the shows sometimes people who they take plates and they spin them and they hold them up, and then another plate, and then there's until they've got, and one is they're balancing one plate on their chin and one plate on their head and one plate over here, and they're all spinning at the same time. And you've seen that type of show? そういうなんかジャグラーみたいな皿とかを、皿回しですか？頭の上で回したり、肩とかいろんなところで体のいろんな部分を使って皿回しをするという、そういうパフォーマンス見たことありますか？ So apparently, according to Vishwanath Chakravarti Thakur's description, there are dancers who dance on these plates from one to another to show their skill. で、ビシュマタはそのプレートの上で、踊る、ダンサーみたいなものだと。But this is far beyond. This are not just some plates spinning on a stage. These are the hoods of Kaliya. And Krishna dancing. で、クリシュナはそこでぐるぐる回る皿の何でしたっけ、舞台でもぐるぐる丸い、ターンテーブルのように回るステージありますけど、そういうんじゃなくて、もうカーリアの蛇の頭の上で、踊ってるわけです。And he has an eye on the gopis. で、同時に、クリシュナの目はゴーピーに注がれているわけです。Who are just entering in to that phase of their relationship, as described here, their relationship with Krishna, which is called Purva Raga. で、今日の説ではプールワラーガというその言葉で示されている
そのゴーピーたちとのその関係性です。The Purva Raga, the emotion, the blossoming, the budding love that takes place before actual meeting. で、それはプーララガっていうのは、実際に、その会う前の状況のその心情であると。Now Krishna is displaying not only his beauty, but his skill as a dancer. で、そこでクリシュナは、その彼の体の美しさだけではなく、そのダンサーとしてのその美しさ、魅力を表しています。And his strength. そして強さ。His beauty are on full display. 彼の魅力がもう完全にそこで、表現されています。The verse describes that his feet had become red like copper. The word in the Sanskrit is tamra. で、ここではまたそのタムラっていうサンスクリット語で、示されている彼のenhancing the beauty of his dance like little flashes of light emanating from the scene. で、そのクリシュナのその蓮華の御足がですね、蛇の頭に、触れて、その深くその赤みを増した。その赤さがその銅のようだ。その銅のことを言ってるわけですね。So in one sense, this scene is the height. This is the climax of the drama. で、そこで、カーリアのその頭についた宝石がその光をその照明となって、照らしてるわけですね。で、その状況がこのカーリアのそのまあここがそのもうクライマックスのシーンになるわけです。Kaliya is now defeated. He is not yet surrendered, but he is defeated. でカーリアはクリシュナに服従はまだしてないんですけど、ここでクリシュナにも完全に、もうやられて、敗北してしまったわけです。Because with every step of Krishna, those arrogant heads of Kaliya are being pushed down and down and down. で、クリシュナのその、踊るその一歩一歩、その踏み足がですね、カーリアの頭を踏みつけて、もっと下にですね、こう、踏み下ろしていったわけです。So, the desperate scene has given birth to the glorious scene of Krishna's defeat of Kaliya. その And his demonstration, his exhibition of beauty, skill, artistry that is drawing forth the full blossoming
budding love of the gopis. そのようにして、その悲劇のどん底から光り輝く、その栄光ある、その結末に持っていったわけです。そして、ごめんなさい、最後、ゴーピーたちの何ですか？覚えてないです。今にも花が開くようなゴピーたちとのその愛情の中に、そしてまたその様子っていうのはもう本当に芸術のように、なっていくという、そういうところに達しています。ありがとうございます。The purport of this verse also gives us some lessons. で、解説の中で私たちに教訓を与えてくれています。Just as Kaliya's heads are being forcibly made to bow under the power of Krishna. で、クリシュナのもう力のもとに、ここではカーリアがその頭をこうねじ伏せられたわけです。So similarly, all of us in this material world 同様に、私たちを含むすべての物質世界に、いるものは、we are forced to bow under the power of God. 神の力のもとに、ぬかずく、もう、なんだろう、こう、もう首根っこをつかまれて、こう、なんですか、強いられるわけです。ひれ伏さざる得ないわけです。We are given a choice. 選択肢は与えられています。We can be forced, though we do not want to bow down. We can be forced to bow by time. その選択というのは、時間によって、強いられるか、または強いられたくないけど、自分で、強いるか。Or we can, as described in this purport, we can enthusiastically bow down. または、熱意を持って自らひれ伏すか。I'm reminded of places that we go on parikrama in Navadip Dham. で、ナウディビエダムのその巡礼に、行ったことを覚えています。And Brajamandal as well. で、ブラジャマンダラ・パリキュラムもそうです。And we enter into a beautiful place covered with the dust of the Dham. その私たちは聖地の砂で、覆われている美しい、その聖地に入っていくわけです。And we see the devotees with great joy and great enthusiasm just dive down, not only bowing down, but falling down like a stick into that dust. で、そこでディボティたちを見れるわけです。
彼らは熱意を持って、ただひれ伏すではなく、もう棒のように、もうひれ伏すわけです。rolling 転げ回るわけです。and singing and with great joy surrendering themselves to the feet of Krishna and Gauranga. そして、熱意を持って、自ら喜びを持って歌って、そしてクリシュナとゴーランガにひれ伏すわけです。We, instead of being reluctant to bow before Krishna, we become so enthusiastic for the opportunity to bow down and get the shelter of Krishna's lotus feet. で、リラクテントって何ですか？あまりやりたくないっていうか、なんだか、節々、なんて言えばいいんだろうね。やりたくないっていうね、気持ちがやりたくない。というのではなく、熱意を持って、クリシュナの蓮華の御足にひれ伏すと。Ai Nanda Tanuja Kinkaram Patit Namam Vishame Vamburo Kripaya Tava Pada Pankajastita Duli Sadashim Chintaya. This verse of Shikshashtakam expresses the aspiration of the devotee to bow down, to get shelter at the lotus feet of Krishna. このシクシャシタカの説では、献身者はクリシュナの蓮華の御足に This is the culture of our community of devotees of Sri Chaitanya Mahaprabhu, Gauranga. 謙虚にその蓮華の御足にひれ伏すと。その姿勢が私たちのコミュニティのあるべき態度であります。クリシュナとゴーランガの蓮華の御足にそのような姿勢でひれ伏す。To enthusiastically bow down again and again and again to Krishna and to his devotees. 何度も熱意を持って何度もクリシュナとクリシュナの献身者の蓮華の御足にひれ伏す。We practice the culture of Vancha kalpatarubhyascha kripa sindhubhya eva cha patitanam bhavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Namo namaha. That is our culture. Namaha. What is the meaning of namaha?
で、私たちの文化、カルチャーっていうのは、バンチャカルパタルペアスチャクリパシンベルガ、エバチャパティタナンバーバネビョ、バイシナベビョ、ナモナマハ。というカルチャーです。で、ナモナマハとはどういう意味でしょうか？ Namaha, not me. Not me. It is for you. I ナマハって offer いうのは、 you, ナマハっていうのは、 servant. 私のためではなく、あなたにということです。あなたに、敬意を捧げますということです。This mood, this mood of being the servant of Krishna and the servant of the servants of Krishna and the servant of the servants of the servants of Krishna and the servant of everyone. That is the mood in which we can obtain the shelter of those lotus feet of Krishna without having to experience the pain that Kaliya, by the way, this is not over, this drama. There's more to come. He will be going through extraordinary pain in this drama. 私たちは、献身者のそのしもべのクリシュナのしもべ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 しもべにひれ伏すということです。そしてすべての人に対してそのような態度でひれ伏すと、そのような態度で接するということです。私たちはそのカーリアのようなその痛み、In the 強い verse, られるのではなく、自らひれ伏すということです。in the verses to come, we'll see how Kaliya vomits blood and he becomes all, he really gets destroyed by Krishna's dancing. で、カーリアのドラマはまだ終わってません。この And then 後、そのカーリアはクリシュナにカーリアはその頭の上でクリシュナに踊られたことによって、そこから血ヘドを吐くわけです。And then finally he surrenders. そして最終的に彼は服従するわけです。So let us take the lesson here. And let us surrender now without all the pain and with enthusiasm, with joy. で、私たちはここで教訓を学びましょう。それは、カーリアのその痛みを持ってひれ伏すのではなく、その喜びを持ってひれ伏しましょう。Not out of a sense of being defeated. で、この打ち負かされるのではなく、overcome, being victorious over the illusion of being separate from Krishna. クリシュナから離れることによって、その幻想によって、打ち負かされるのではなく、その幻想を克服して、そして栄光あるその方法でひれ伏すという。So it's 10 minutes before darshan, and there could be some time. Do you generally take some time for some interaction, questions, reflections from the participants? 何かあと10分でダルシャンなので、何か質問やコメントありましたら、どうぞ。Otherwise, we can speak a little more, or if there's, I don't know what is your
I have a question. Oh, okay, good. And I said Purva Raga. Purva Raga. That Krishna book describe and copy, separation, talking about before Krishna appear, copy so much talk about Krishna. That is Purva Raga. Purva Raga is that emotion. 質問は、ゴピとの別れ、つかんっていうクリシナブックのところで、クリシナがこう、去ってしまって、その時にこう、離別感からゴピーたちがクリシナのことを気違いのようにこう、狂ったようにお話しする。まあ、そういうことがプールララガバと考えているでしょうかって質問です。Purva Raga, first of all, Purva Raga is experienced both by Krishna and the gopis. まず最初にそのプールバラーガっていうのはクリシナだけでなくクリシナとゴピ両方です。両方が体験するもの。It is that feeling of attraction, that feeling of love that takes place without having actually met, but just seeing, even hearing about the object of one's love to come, and that feeling, that emotion that starts to swell up, that expectation, that desire for meeting. That is Purva Raga. でプールバラーガっていうのはその魅力ある対象、その愛するその対象とまだ会う前ですね。会う前にその、会いに行くときですよね。で、その前にその対象に対して聞くことによってすごくその期待すると、これから会えると、その相手に会えるというそのまだ会う前のその期待、その喜びです。That Purva Raga is extraordinarily sweet. そのプールバラーガっていうのもものすごい、スイート、甘いものです。And it is followed by different stages that ultimately come into the stage of love in separation, vipralamba. Sambhoga from this Purva Raga, then Sambhoga will come, but then vipralamba will come. And in this way, the prema experienced by Krishna and the devotees goes through various stages like a roller coaster of up and down that produce ecstasy at every moment. で毎瞬間こうやってくるそのエクスタシーのですね、そのジェットコースターみたいなものですね、上がったり下がったり、それがそのクリシナと会ったり会えなかったりっていうその繰り返しであったり、参謀が means meeting, right? Meeting, yes. で、そので、参謀が上がって、そのプルララガがあって、あともう一つビプラランバがあるわけです。ビプラランバっていうのはそのもう会えない、もう会えないっていうその惜別感と、そして、そこからその次に、参謀があってクリシナと会うと、その間にあるのがそのプールワガナーガ、これから会えるっていうその期待ですね。会いに行くときの。Now, there is more to be said about Purva Raga, but I would like to go back and study a little bit more because I've learned some things, but I'm not confident to express them properly today.
で、もうちょっとそのプルラバラーガについてもっと話したいんですけど、今それを私が皆さんに話すにはまだ十分咀嚼していないので、もうちょっとそのプルララーガについて、学んでですね、その咀嚼してから皆さんに話したいと思います。So maybe tomorrow we can also speak a little bit more about Purva Raga. で、明日、そのもう少しプルラーガに、プルラバなんだっけ、ラーガについて話したい。Raga. So it's just about time for the darshan. So we can end here. で、もうダルシャンで、ここで終わりにしたいと思います。I hope it's been okay with this technologies and so on. You've heard it, the voice is good enough. で、うまくこのこういう媒体を使って、お届けできたでしょうか。I'm sorry, I'm not, I'm very, I'm not enough the vocabularies for English. I'm sorry. So your expression, your class is, exactly, very enthusiastically, dramatic, very. I want to enjoy. I didn't want to translate. I very, anxieties. I'm very, frustrated. I want to just observe. I want to, just hearing. I don't want to translate. Especially, I'm not enough to qualify. So frustrated. I'm sorry. 皆さんすみません。本当今日はもうなんかもう欲求不満で、もういろんな思いがあってすごい。あまりにも、パンチャラートのプログのナレーション。Hare Krishna. Thank you so much. We'll see you. ハレクリシナ、ありがとうございました。すみません。マドさん、ありがとうございました。どなたかやってください。 Thank you very much. 通り無理です。Thank you for the translations. Haribo. Hare Krishna. ハレクリシナ、ありがとうごクざいます。リシナパンチャラートのプログいいキージャー。じゃい。Prabhupada ki じゃあ、 jai. マダさんありがとうございました。 Srimad Bhagavatam ki jai. Thank you very much. ストーリーテリング無理。逆もうこんな素晴らしいストーリーテリングだったので、逆にもう。これ難しいですよね。もう、いいのもったいなかった。ごめんね、みんなね。日本語しかわかんない人。明日できるかな。頑張ります。よろしくお願いします。すごい、いや、でも本当すごかったな。あれぐしな。シシラダゴビンダキージャー、シシミタグルスンダラキージャー、シシジャガナタマラデバサバダルジーキージャー。Ashanti Bhakti Karyanti Jaganti Ananda Sadhu Ravigrasya Govindam
Adipurusha Tamaham Bhajami Govinda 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 Adipurusha Govinda Adipurusha Bhajami Govinda Adipurusha Bhajami Adipurusha Bhajami Govinda Adipurusha Bhajami Govinda Adipurusha Bhajami Govindaラディカ遠くて見えない。